Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, sekarang kita udah nyampe di mana nih? Tol Kalihurip Utama. Mau kemana ya kita kira-kira? Ikutin terus ya. A few moments later. Tara, itu dia udah kelihatan. Apaan itu ya? Maaf ya guys, ini kita salah jalan ngikutin Google, jadi lewat jalannya yang belum jadi ini, lewat belakang ini kalau nggak salah. Tuh, udah kelihatan belum? Apa ya? Tuh, semakin dekat ini kita lagi ngantri mau masuk. Jadi emang harus ngantri ya guys ya, sabar. Ada yang tahu ini di mana? Iya betul, kita ada di Masjid Al Jabar Bandung. Ini kita muterin masjidnya, kelihatan gede banget kan guys. Kita sambil nyari parkiran, kita mau nyari parkirannya yang di depan aja, depan masjid. Jadi ntar langsung sekalian masuk deh. Gak tahu ini Bude kemana ya. Kita mencar sama Bude. A few moments later. Sampai, halo Mas Adan, nenek. Panas banget. Oh no. Iya. Enggak bu. Mana Andara? Andara. Hai. Udah sampai nih guys. Wah gede banget. Yang gedungnya kita kayak itu tapi tengahnya. Panas bu. Ayo naik cepet naik, panas. Masya Allah gede banget ya guys masjidnya. Ya Allah, ini dari jauh loh ini. Dari jauh aja kelihatan gede banget. Nggak tahu ini luasnya seberapa. Nih kita mau masuk nih, udah nyampe di depannya. Terus sekelilingnya itu air danau gitu guys, dikelilingin air danau gitu kan. Ini jembatan mau masuk ke dalam masjid. Panas banget guys. Kita pada bawa payung. Itu lihat pada ngelepas sendal ya, emang kalau mau masuk harus lepas sendal, batas sucinya. Istirahat dulu, hai. Capek ya? Panas banget ya? Asli panas banget guys, ini ngos-ngosan lagi pada duduk, kita ngumpulin tenaga dulu ya, ngadem dulu ngadem. Berarti beda seberang. Ini kita istirahat dulu ya guys, soalnya panas banget. Tuh depannya tuh kayak gini nih, ada kayak apa sih namanya ini, kayak gini lah di altarnya gitu kan sebelum masuk masjid nih. Lumayan lah buat ngadep. Mau belajar apa? Menulis, menggambar, berhitung. 1, 2, 3, 4. Andara lagi ngobrol sama Pak D. Udah. A few moments later. Lantainya nggak panas. Panas banget lantainya. Kita lupa nggak pada bawa kaos kaki. Aduh. Yang ini nggak panas nih. Ada yang panas, ada yang enggak. Kita mau masuk. Ini kita mau masuk dulu guys. Jadi kan lewat ini. Halamannya kan lantai kan ya, panas soalnya siang-siang kena sinar matahari, panas banget. Berhenti dulu sebentar di sini nih, saking panasnya kakinya nggak kuat, baru lanjut naik lagi ke atas. Ini Andara liatin minta gendong, panas.
Andara kepanasan. Panas banget. Kita dari dalam. Kita mau masuk. Ibu sampai ngos-ngosan gitu guys, nafasnya kedengeran nggak? Panas-panas gendong Andara, faktor U pula. Masya Allah rame banget, pemandangannya juga indah banget. Ini pintu mau masuk kita tuh. Kenapa pada nunggu di depan situ ya? Nggak pernah masuk. Ayo. Udah gak usah digendong ya deh. Ayo kita masuk. Masya Allah. Jadi pas masuk itu berasa adem di dalam guys. Apa emang karena di dalam ruangan atau emang bikin adem tuh? Ada tata tertib ya, tolong dibaca, oke? Yes. Kita muter-muter dikit dulu sambil nyari tempat nih buat duduk. Udah sampai nih, kita ada di dalam guys. Tuh nenek lagi istirahat capek, ngadem. Kita di pinggiran aja ya, di tengah sana. Ada penuh orang. Banyak banget. Penuh banget kan? Adem, di dalam sini adem. Tadi di luar panas. Wah, adem ya? Adem ya di sini ya? Oke, duduk-duduk dulu di sini sebentar tuh sambil pada mainan. Andara sama Mas Ardan liatin. Astagfirullah, guling-guling udah kayak ini. Apa? Ya Allah. Andara sama Mas Ardan guling-guling, liatin guys. Apa nggak sakit jatuh? Ini kita agak jalan ke tengah mau lihat tuh. Andara sambil lari-lari liatin. Pusing ah. Gak bisa diem emang. Bagus banget, masya Allah. Tuh lihat di sana ada tangga buat lantai kedua, tapi masih ditutup lantai atasnya. Yuk kita ke sana, kita lihat-lihat. Yes. Awas ya, lihat jalan ya. Takut kesandung kotak amal, kan nggak lucu. Sandung kotak amal. Ih, ada tulisan itu mas. Dek liatin dek tuh tulisannya, bagus ya. Bagus ya. Itu ada tulisan Allah di atas guys, masya Allah cantik banget tuh, liatin ini tuh di dalamnya. Banyak banget orang yang rame, masya Allah. Lantai 2-nya belum dibuka. Indah banget. Allah, bagus banget. Ada tulisan Allah. Dek lihat ke sini dek, ke tengah dek. Tulisan Allahnya lihat dek, tulisan Allah nih dek. Saya nggak terlalu kelihatan ya guys, kelihatan nggak sih tulisannya? Itu kalau malam nyala kali ya? Kelihatan nggak guys, ada tulisan Allahnya guys. Wow, Bagus ya? yes. Bagus banget. Ada penampakan. Ada iklan tulisan. Nah kayak di sini adem ya. Yang bagus dong. Ngikut tuh di sini. Ini ibu lah mah lagi selfie, liatin guys, ngaca dia, benerin rambut tuh. Yang bener apa bu? Pakai jilbabnya. Wow, cantik sekali. Tulisan Allahnya tuh jelas banget kan. Oke, ini ibu sama Andara muter-muter keliling-keliling, kita lihat-lihat kan mumpung lagi di sini kan ya. Duh, Ini capek, luarnya, guys, udah kayak gini. puas lihat di dalam, kita pulang deh. Tuh di sama nenek udah duluan. Iya Panas panas banget, banget, guys. Kamu minta gendong lagi ah. A few moments later. Panas.
Kepanasan guys, lari. Sampai juga. Panas banget. Panas banget ya. 2,000 years later. Mau pulang. Wah, ada buku. Drama banget pokoknya tadi lihat kan ibu lari-lari sambil gendong Andara, masya Allah. Kalau mau keluar lewat Dah sekarang kita mau pulang. Ini pas jalan pulangnya beda ya, nggak sama jalan masuk. Ini kita lewatin kayak tukang dagang gitu, banyak yang jualan buku segala macem. gandeng nenek-nenek. Iya, ntar. Panas banget. Kalau kesini kayaknya enak malam-malam guys. Adem. Ya kalau habis juhur kesini. Panas banget lantainya. Panas banget. Sendal. Dah, kita mau pulang. Dara. Ini kita udah nyampe luar, panas banget, anginnya juga kencang banget guys. Mau beli es dulu. Haus. Mau beli es teh. Mau beli es dulu yuk. Haus. Buset, itu bibirnya biasa aja bu, bisa dikuncir itu. Mau beli es dulu. Haus. Mana bude? Wah, jajakan. Yang itu mana? Itu ini kali Bu Haji. Bu Haji, ayo Bu Haji. Dipilih Bu Haji. Ayo Bu Haji. Ayo Bu Haji dipilih Bu Haji. Ada ibu malah ngikutin pedagangnya manggil Bu Haji. Mau es apa? Kira mau apa? Mau sosis. Ya mau sosis. Oh mau es teh ya. Berapa ini teh? 5.000. Rasanya mau deh. Oke, kita jajan es dulu sama sosis, bakso dan teman-temannya ya guys, lapar. 5.000 nih boleh nih. Minta dong dikit. Bagi ke teteh 80 ya. Pokoknya keren ya. Iya. 2,000 years later. Mana nek? Ini masih belum selesai, nenek minta beli apa ya, salad buah katanya. Kita antar nenek dulu nyari salad buah yuk guys. Salad. Berapaan teh salad teh? 15. Satu nek. Anak-anak mau pada nggak doyan. Naon eta. Nenek milih aja nek. Ini teh, yang mana? Yang ini. Ini lidi berapaan teh? Yang ini. Yang 15 ini mah gede-gede ya? Kalau yang ya Lah, udah sama Pak Ade, Bampa ada di seberang, liatin guys. 5.000. Bampa mau milih di nggak Bampa? Bampa mau milih di nggak Bampa? Pak Bude sama Pak Ade juga mau jajan. Jadi Sama ininya 2 teh. tuh Jadi kan berapa? masih banyak lagi mau dibeli sama ibu. Beli apa lagi bu? Buru bu. Buru panas. Akhirnya selesai sudah jajannya ya guys. Mari kita pulang. Ibu pakai payung karena tahu sendiri kan panas banget guys. Oke, sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Kita mau kemana lagi ya? Kira-kira ekspor kemana lagi ya? Pengennya sih yang jauh ya guys ya. Doain mudah-mudahan kita semua sehat dan dilancarkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Assalamualaikum.